الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай деша долор долуш долу жайна иза Ал-Адабул Муфрад аьлла жайна ду. ХӀара жайна яздинарг вайна гӀараваьлла вевзаш волу имам Бухари ву, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха хӀара жайна дуьйцуш ду гӀиллакхашах лаьцна, тӀаккха бусулба динехь долуш долу. Иза чӀогӀа коьрта жайна а ду хӀара, дика жайна а ду хӀара. Жайна дӀадоладо имам Бухарис хӀара Адабул Муфрад аьлла долуш долу жайна. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى. Делан дашах лаьцна дуьйцур ду: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Дала ша весет дира, тӀаккха тӀедожийра адаманна деца-ненаца дика хилар, аьлла. Дуьххьара хьадис, Валид ибн аль-Хьайзарас баха: أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار. Абу Ӏамрас баха, аьлчи, Валид ибн аль-Хьайзарас баха, суна хезира Аба Ӏамру Шайбанис олуш, хӀокху хӀусаман дас аьлла, иштта куьг хьажийра цо. Оцу Ӏабдуллах вуй, цунна Ӏабдуллах бин МасӀуд, цунна цӀено тӀе. Цо олуш хезира суна. Цо элира, Ӏабдуллах бин МасӀудо: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل. Далла уггар дукха езаш Ӏамал муьлха ю? قال, пайхамара элира: الصلاة على وقتها. Шен хенахь деш долу ламаз ду-кх. قلت ثم أي؟ Цул тӀаьхьа элира ас: цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю? ثم بر الوالدين. Цул тӀаьхьа ден-нанна муьтӀахь хилар ду-кх. قلت ثم أي؟ Цул тӀаьхьа элира ас: цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю? قال ثم الجهاد في سبيل الله. Цул тӀаьхьа Делан некъахь деш долу джихад ду-кх. قال حدثني بهن. Уьш соьга пайхамара дийцира-кх, ولو استزدته لزادني. Ас кхин а хаьттинехьара, цо кхин а сов жоп лур ма дара суна, аьлла. Иштта баха Бухарис: حدثنا آدم حدثنا شعبة قال حدثنا يعلى بن عطاء عن أبيه عن عبد الله بن عمر قال. Ӏабдуллах бин Ӏумарс аьлла: رضا الرب في رضا الوالد. АллахӀ реза хилар, тӀаккха да-нана реза хиларца доьзна ду-кх. وسخط الرب في سخط الوالد. Дела оьгӀазвахар да-нана оьгӀаздахийтаргахь ду-кх. Аьлчи, ахь нагахь санна хьайн деца-ненаца хьо дика хуьлуш валахь, и шиъ ахь реза деш далахь, да ахь хьайна реза вахь, и АллахӀ реза хир ву хьуна тӀаккха. ХӀунда аьлча Дала хьуна фарз дина хӀума ду ден-нанна муьтӀахь хилар. Ткъа Дала ша бохург дар, ша тӀедиллина долу фарз кхочушдар, иза реза хуьлуш, цунна дезаш хӀума ду иза. Дала ахь ша тӀедиллинарг кхочуш ца дичи, ахь хьайн да-нана оьгӀаздохуьйтуш, церан хьакъаш кхочуш ца деш, Дела хьуна оьгӀазвоьдуш ву тӀаккха. باب بر الأم. ШолгӀа долу дакъа тахана дуьйцур дерг вай иза, деца-ненаца дика хилар. Деца-ненаца дика хилар баха сахьабичо, Бахз ибн Хьакимо баха, шен дас шен ден дегара дийцира: قلت يا رسول الله, ас элира, хӀай Делан элча, من أبر, со хьаьнца тӀех дика хила веза? قال, пайхамара элира: أمك, хьайн ненаца. قلت من أبر؟ قال أمك. قلت من أبر؟ قال أمك. Иштта кхузза а элира ша, кхузза а пайхамара иштта жоп делира шена, ненаца дика хила волуш. ДоьалгӀа элира цо: أباك. Хьайн деца дика хила хьо аьлла. ДоьалгӀа ша хаттар дича. ثم الأقرب فالأقرب. Цул тӀаьхьа хьайна герга-герга болчаьрца, хьайн гергара нахана, цаьрца дика хила хьо аьлла. Иштта Ибн Ӏаббасо баха: أنه أتى رجل فقال. Цхьа стаг веара, цо элира: إني خطبت امرأة. Цхьана зудчун захало тӀедахьийтинера ша. فأبت أن تنكحني. Соьга маре ярх юхкийтира иза. وخطبها غيري. ТӀаккха со воцчо цхьа кхечо захало тӀедахьийтира цунна, فأحبت أن تنكحه. Цуьнга маре яхар дийзира эцу йоӀана. فغرت عليها. Шен эмгарал чӀогӀа меттахъелира шен ревность. Меттахъелла и заревновать йира ша, فقتلتها. И йийра ша и йоӀ. فهل لي من توبة؟ Дохковалар дуй шена? Тоба деш Дала къобалдийр дуй шен аьлла. قال: أمك حية؟ Элира: хьан нана дийна юй тӀаккха аьлла. قال: لا, цу стага элира: хӀан-хӀа аьлла. قال: تب إلى الله عز وجل. Цуьнга элира, эцу стаге, шен тӀехь иза йийна волчуьнга: Аллахьа хьалхахь тоба де, Аллахье верза. وتقرب إليه ما استطعت. Дика Ӏамалш еш Далла герга ву хьайн ницкъ ма-кхоччу. فذهبت, со дӀавахара, فسألت ابن عباس. Ибн Ӏаббасе хаьттира ас: لم سألته عن حياة أمه؟ ХӀунда хаьттира ахь цу стаге хьан нана дийна юй аьлла? فقال, Ибн Ӏаббаса боху: إني لا أعلم عملا أقرب إلى الله عز وجل من بر الوالدة. ХӀунда аьлча суна ца хаьа-кх Аллахьан тӀех стаг герга вуьгуш Ӏамал нанна муьтӀахь хиларал а. То есть цул йоккха Ӏамал шена ца хаьа. Цундела уггар и йоккха Ӏамал, еза Ӏамал нанна муьтӀахь хилар бохуш дерг. Еза Ӏамал йолан дела элира ша, хьан нана дийна юй аьлла. Кхо гойту вайна, ден-нанна муьтӀахь хилар иза уьнзале чӀогӀа даккхий Ӏибадаташах, Далла герга вуьгуш хӀуманах хилар. باب بر الأب. Дена муьтӀахь хилар дуьйцуш долу дакъа. عن أبي هريرة قال: قيل: يا رسول الله، من أبر؟ Пайхамаре элира: хӀай Делан элча, хьанна дика хила веза со аьлла. قال, пайхамар элира: أمك، ثم قال، ثم من؟ قال: أمك، ثم من؟ قال: أمك، ثم من؟ قال: أباك. Кхузза пайхамаре хаттар дира: я, хӀай Делан элча, хьанна муьтӀахь хила веза со аьлла. ХӀоразза цо хаттар мел до, пайхамар жоп лора: хьайн нанна, хьайн нанца дика хила хьо, олий. ДоьалгӀа хаттар дича элира цо: хьайн деца дика хила хьо, аьлла. Цо гойту вай ненан хьакъ тӀех чӀогӀа хилар. Иштта ден хьакъ тӀех чӀогӀа ду. Иштта дуьйцу Абу ХӀурайрас: أتى رجل نبي الله فقال: ما تأمرني؟ Цхьа стаг веара элчан тӀе, цо элира: хӀай Делан элча, мича хӀуманца омар до ахь соьга? فقال, пайхамар элира: بر أمك, хьайн ненаца дика хилалахь. ثم عاد, цул тӀаьхьа и стаг юха а веара, я юха а хаьттира цо цуьнга, пайхамар элира цуьнга юха а изза: хьайн ненаца муьтӀахь хила. Юха а и стаг юхавеара, юха а пайхамар изза элира цуьнга. ДоьалгӀа и юхавеара, пайхамар элира цуьнга: بر أباك, хьайн деца дика хилалахь, аьлла. باب بر والديه وإن ظلما. Ден-нанна муьтӀахь хилар, цаьршимма зулам деш далахь а. عن سعيد القيسي عن ابن عباس قال: Ибн Ӏаббаса боху: ما من مسلم له والدان مسلمان يصبح إليهما محتسبا إلا فتح الله بابين، يعني من الجنة، وإن كان واحدا فواحد. Нагахь санна хӀора бусулба стаг, цхьа а бусулба стаг ма вац боху шен да-нана бусулба долуш волу. Иза Ӏуьйренга и шиъ долчу вода а воьдуш, Делера йоле са а туьйсуш, иштта и воьдуша, Дала цунна ялсамане неӀ йоллар йолуш бай. То есть ши неӀ йоллар ю цунна. Цхьаъ цунна да-нана далахь, цхьаъ йоллар ю цунна. وإن أغضب أحدهما لم يرض الله عنه حتى يرضى عنه. حتى يرضى عنه. Нагахь санна цо шен дена, да, нана цхьаъ дерг цо оьгӀаздахийтахь, АллахӀ цунна реза хир ма вац, цо и шен да, нана ша оьгӀаздахийтинарг иза реза даллалц. قيل, элира Ибн Ӏаббасе: وإن ظلماه, цаьршимма зулам деш и шиъ далахь а, قال: وإن ظلماها, и шиъ а зулам деш далахь а. То есть дуьненан хӀуманашкахь цаьршинга зулам дузуш далахь а, муьтӀахь хила везаш ву царна. ХӀара хьадис ша заьӀ кхунна слабый ялахь а, гӀийла передатчикаш гӀийла балахь, хӀокху хьадиси ша маьӀна, хӀокху хьадиси нийса ду. Общий аяташ тӀаккха хьадисаш а чулоцуш долу къамелаца, чулоцуш долу маьӀниг вай хьаьвсича. باب لين الكلام لوالديه. Дакъа деца-ненаца хаза къамел дар, кӀеда-мерза къамел дарх лаьцна дуьйцуш. حدثني طيصلة بن مياس قال: كنت مع النجدات. Тайсалас боху ша хариджиташ, хаварижаш цхьа группа яра, Надждат олуш, цаьрца вара ша хьалха. فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر. Ша дуккха къинош дира ша, и къинош даккхий къинош ду аьлла а хеташ шена. فذكرت ذلك لابن عمر. ТӀаккха и къинош ша Ибн Ӏумаре дийцира. قال, Ибн Ӏумаре хӀума хьахийча, Ибн Ӏумара элира: ما هي, хӀун къинош ду уьш аьлла, хьадинарш. قلت كذا وكذا. Эцу стага дийцира, иштта, иштта хӀара къинош ду ша динарш аьлла. قال, Ибн Ӏумара элира: ليست هذه من الكبائر. ХӀинца ахь дагардина долу къинош уьш даккхий къинош дац хьуна. هن تسع, даккхий къинош уьш 90 ду. الإشراك بالله, Делаца накъост вар, وقتل نسمة, бусулба адам дер, والفرار من الزحف, мостагӀчунца хьо вовшахкхетча тӀаманна цигахь хьо вадар, وقذف المحصنة, цӀена йолуш йолчу, лераме йолуш йолчу бусулба зудчунна ахьа кхоссар яр, цо зина дина аьлла, وأكل الربا, риба, проценташ яар, وأكل مال اليتيم, боберийн даьхни даар, وإلحاد في المسجد, маьждиг чохь Делан дозанаш хедар, бидӀаташ юкъадахарца, ширкаш дарца, хьарам хӀуманаш леладарца, зулам дарца. والذي يستسخر, нахах кхаьрдаш верг, нахах кхардар. وبكاء الوالدين من العقوق, да а, нана делхадар, цаьршинна муьтӀахь ца хиларца. Иза даккхий къиношах ду. Да, нана делхадар, цаьршинна муьтӀахь ца хиларца. قال لي ابن عمر, Ибн Ӏумара элира соьга: أتفرق النار وتحب أن تدخل الجنة؟ Жоьжахатех кхоьрий хьо, ялсамане ваха лаьий хьуна? قلت: إي والله, ас элира: дера лаьа-кх, валлахӀ. Цо элира: أحي والداك, да, нана дийна дуй хьан ткъа? قلت: عندي أمي, ас элира: хӀаъ, нана ю сан дийна. قال عمر, Ибн Ӏумара элира: فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة ما اجتنبت الكبائر. ВаллахӀи, хьо цуьнца хаза кӀеда-мерза а хилахь къамелехь, цунна ахь даа хӀума деш и луш, и цунна нафакъат латтош ахь и лела а яхь, ялсамане чугӀур ма ву хьо, доккхий къиношах ларлуш мел ву. Иштта Хишам бин Ӏурвас боху шен дегара: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Дала аьлла долу аят. МуьтӀахь хила хьо цаьршинна. КӀедаллин тӀам охьатаӀабе ахь цаьршинна къинхетаме хиларца аьлла долуш долу. Боху: لا تمتنع من شيء أحباه. Бохург хӀун ду цу аятехь? Цаьршинна дезна долчу хӀумангахь, цхьанна хӀумангахь цаьршинна дуьхьал ма вийла хьо бохург ду. То есть Дала бохучунна дуьхьал догӀуш и дацахь. باب جزاء الوالدين. Дена а, нанна а бекхам бар дуьйцу дакъа ду хӀара. حدثنا قبيصة حدثنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Пайхамара боху: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. КӀант шен дена, цо цхьанна хӀуманца бекхам цуьнга балур ма бац, цунна иза лай волуш карийчий бай, цо эца а эцна, иза маьрша ваьккхичий бай. И цо эца а эцна, цо и маьрша ваккхар, и лай хилча, и бекхам-м хир бара цунна. Кхин цунна мел ахь хӀума дарх а, ден а, ненан а хьакъ кхочушдалур дац. ХӀокху тӀаьхьа догӀуш долчу хьадисо билгал ма даккхара. СаӀид ибн Аби Бардас боху: سمعت أبي يحدث, сан дас дуьйцуш хезира суна, أنه شهد ابن عمر, Ибн Ӏумарца цхьаьна вара иза, ورجل يماني يطوف بالبيت, Йеменера цхьа стаг КаӀбатан тӀаваф деш вара иза, حمل أمه وراء ظهره, шен нана букъа тӀе а йиллина. يقول, оцу йовхонехь, оцу халонехь. Ала олура цо байташ: إني لها بعيرها المذلل، إن أذعرت ركابها لم أذعر. Ша цунна, байташ ю, стихотворном форме олуш хилла цо иза. ТӀаккха إني لها بعير المذلل, ша цунна муьтӀахь йолу эмкал ю-кх. إن أذعرت ركابها لم أذعر. Кхерийча а боху, и эмкал кхерийча а, кхералур йоцуш. Кхералур воцуш, иштта. Цунна хьакъ кхочушдеш. Эмкал санна ву-кх ша боху. ثم قال, цул тӀаьхьа цу стага элира: يا ابن عمر، أتراني جزيتها؟ ХӀай Ибн Ӏумар, хетий хьуна, ас сайн нанна хьакъ кхочушдина, цунна бекхам бина аьлла, хетий хьуна аьлла. И цо ша лелорна, ша дерриг цо дарна, и ша иштта иц хьаж цӀа а ялийна иза, шен гехь, шен ги а йоьллина и. Цунца го баккхар, ша цунна хьакъ кхочушдина хетий хьуна? Ибн Ӏумарс делла жоп елла дуьхьал: لا, хӀан-хӀа. ولا بزفرة واحدة. Хьо дуьнен чу волуш цо дина долу узарна цхьазза, и цунна а бекхам ца бина ахь, кхидӀа дерг ма дуьйцур дацара. ثم طاف ابن عمر, цул тӀаьхьа Ибн Ӏумарс тӀаваф дина, فأتى المقام, макъам ИбрахӀим олуш йолчу метте хьа а веана, فصلى ركعتين, ши ракаӀат ламаз дина, цул тӀаьхьа элира цо: يا ابن أبي موسى, тӀаккха, хӀай Абу Мусан кӀант, إن كل ركعتين تكفران ما أمامهما, баккъалла а шина ракаӀат деш долчу ламаза цо шел хьалха хилла долу хӀума дӀадоккху хьуна, то есть кегий къиношна гечдо хьуна боху маьӀна ду иза. Иштта дуьйцу Абу ХӀурайра, رضي الله عنه: كان يستخلفه مروان. Марвано тӀехӀоттавора иза. Эцца шахьран тӀехӀоттавора цо иза. Марван паччахь вара иза цу хенахь. وكان يكون بذي الحليفة. Зул-Хьулайфа йолчу меттехь, эцу меттехь хуьлура иза. Цо олура: فكانت أمه في بيت وهو في آخر. Цуьнан нана кхечу хӀусам чохь хуьлура, хӀара кхечанахь хуьлура. Цо олура: فإذا أراد أن يخرج وقف على بابها فقال. Аравала лиъча, цуьнан неӀаре хӀуттий олура цо: السلام عليك يا أمتاه. Салам а лой, олура цо: хӀай сан нана, ورحمة الله وبركاته, Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлийла хьуна, олий. فتقول, цуьнан нанас олура: وعليك السلام يا بني ورحمة الله وبركاته, олий жоп лора цо. فيقول, цо олура шен нене, Марванас: رحمك الله كما ربيتني صغيرا. Дала къинхетам бойла хьоьх, ахь со кхиаварна жима волуш. فتقول, цо олура: رحمك الله كما برزتني كبيرا. Дала къинхетам бойла хьоьх, со йоккха хилча, суна, сан гӀуллакхе хьожуш, суна муьтӀахь хьожуш хьо хиларна. ثم إذا أراد أن يدخل صنع مثله. Чувала лиъча а, юханехьа ша ара а ваьлла шен гӀуллакхе лелла чувала лиъча а, изза олура цо шен нене. Иштта жоп лора цуьнан нанас цунна. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏамро баха: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة. Цхьа стаг веара пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат байӀат деш. وترك أبويه يبكيان, шен да-нана а доьлхуш дитира цо. فقال, цо элира цаьршинга: ارجع إليهما. ДӀагӀо хьайн да-нана долчу юхаверза, وأضحكهما كما أبكيتهما. Ахь и шиъ делха ма-дарра, деладе и шиъ хӀинца. Иштта дуьйцу Умм ХӀани, цуьнан мавлас дийцира аьлла: أنه ركب مع أبي هريرة إلى أرضه بالعقيق. Ӏакъикъ олуш йолчу меттехь Абу ХӀурайран цхьа латта дара, цуьнца цхьаьна воьдуш вара со баха. فإذا دخل أرضه صاح بأعلى صوته. Ткъа Абу ХӀурайра шен латтанна герга ма-кхаьччахь, лекхара озаца мохь туьйхира цо: عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمتاه. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлийла хьуна, хӀай сан нана, аьлла. تقول, цу нанас олура: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته, олий, жоп лора цо. Абу ХӀурайрас олура: رحمك الله كما ربيتني صغيرا. АллахӀа къинхетам бойла хьоьх, со жима волуш ахь кхиа ма-варра. فتقول, цо олура: يا بني, хӀай сан жима кӀант, وأنت, иштта Дала къинхетам хьоьх бойла. فجزاك الله خيرا, АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна, ورضي عنك, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, كما برزتني كبيرا. Ша йоккха йолуш, كما بررتني كبيرا. Ша йоккха йолуш хьо шена муьтӀахь хиларна, хьо шега хьожуш хиларна, хьо дика кӀант хиларна. قال موسى، Мусас боху: كان اسم أبي هريرة عبد الله بن عمرو. Абу ХӀурайрати цӀе Ӏабдуллах яра. Иза иштта дика хилла-кх Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху, шен ненаца, иштта хилла сахьабаш, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин, шайн наношца, шайн дайшца дика хилла уьш. باب عقوق الوالدين. Ден-нанна муьтӀахь ца хилар, и къа доккха хилар дуьйцуш долу дакъа ду хӀара. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин Аби Бакрас боху, шен дас элира аьлла. Элчано элира: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Ас дийца шуьга даккхий къиношах лаьцна? Кхузза элира цо иза. قالوا بلى يا رسول الله. Сахьабаша элира: дийцахьа, хӀай Делан элча. قال, пайхамара элира: الإشراك بالله. АллахӀаца накъост вар ду шуна. وعقوق الوالدين. Дена а, нанна а муьтӀахь ца хилар ду шуна. وجلس وكان متكئا. ДӀатевжина вара пайхамар и къамел дечу хенахь, юха охьа а хиъна элира цо: ألا وقول الزور. Аьлла кхузза, иштта харц тоьшалла дар ду шуна аьлла кхузза элира цо. وما زال يكررها حتى قلت ليته سكت. ألا وقول الزور، ألا وقول الزور бохуш пайхамара дукха дийцира иза боху, ша аллалц да висакх дӀасацахьара-кх иза аьлла. Оцу и хӀунда аьлла цо да висакх дӀасацахьара иза? Пайхамаран хуьлуш йолчу халонах къахетта цунах. Да висацахьара-кх аьлла, иштта аьлла цо. Пайхамар юх-юха дуьйцуш, харц тоьшалла дар бохуш долу хӀума ду, юх-юха хьахош. Цундела и цо билгалдоккху вайна харц тоьшалла иза чӀогӀа даккхий къиношах хилар. Иштта даккхий къиношах ду-кх ден-нанна муьтӀахь ца хилар а. Иштта МугӀират ибн ШуӀбата яздина хиллера, яккха аьлчи, хӀокху МугӀират бин ШуӀбата боху, МуӀавияс яздина МугӀирате: اكتب إلي بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Язъехьа суна, элчангара хьайна хезнарг язде, кехат даийтахьа соьга аьлла, МуӀавияс яздинера МугӀирате, ший элчан сахьаби ву и ший. ХӀунда аьлча цхьаволчу сахьабичунна вукхунна ца хезнарг хезна хуьлу. ТӀаккха элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хаарна тӀехь, цуьнца Ӏамал ярна тӀехь сутара хилла элчан сахьабаш. Иза МугӀирате яздархочо дӀаяздира МугӀирас шега аьлла долуш долу дешнаш. Цо элира: ينهى عن كثرة السؤال. Пайхамар олуш шена хезнера хьуна, цо нахью дира хьуна дукха хеттарш дарх. وإضاعة المال. Эрна даьхни зехьадайаргахь а. وعن قيل وقال. Элира бахар бохуш долу хӀуманаш а. Иза пайхамар дихкина хӀума ду хьуна шадерриг. باب لعن الله من لعن والديه. ХӀара дакъа дуьйцуш ду вай, тӀаьхьа догӀуш долу дакъа дуьйцур ду, шен ден-ненан неӀалт аьлла волчу стаганна Дала неӀалт эр ду аьлла. عن أبي الطفيل قال: سئل علي. Ӏелига хаьттира дира Абу Туфайлас: هل خصكم النبي بشيء لم يخصه به الناس كافة؟ Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу цхьа къаьсттина хӀуманца кхечу нахах схьакъастийнерий шу цхьа а хӀуманца аьлла. ХӀунда аьлча шу элчан цӀийнан нах ма дай. قال, Ӏелас элира: ما خصنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء لم يخص به الناس. Элчано тхо схьакъастийна ма дацара нахах цхьанна хӀуманца. إلا ما في قراب سيفي. ثم أخرج صحيفة. ХӀокху сан шаьлта мукъа тӀехь долуш долу хӀума доцург аьлла, цул тӀаьхьа цхьа кехат хьаладаьккхира цо, فإذا فيها مكتوب. Эцу кехат тӀехь яздина дара пайхамар аьлла дешнаш долуш: لعن الله من ذبح لغير الله. АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла АллахӀ воцучун дуьхьа урс хьаькхна хӀума йийнарг, то есть жертвоприношение. لعن الله من سرق منار الأرض. АллахӀ Ӏазза ва Джалла неӀалт хуьлийла нехан латта схьадаьккхина волуш волу стаг. Шена сов доккхуш, шена иза лачкъадеш. لعن الله من لعن والديه. АллахӀан неӀалт хуьлийла шен ден-ненан неӀалт аьлла волчун. لعن الله من آوى محدثا. АллахӀан неӀалт хуьлийла зуламхо тӀелаьцна волчун. То есть лаьтта тӀехь бохамаш беш волуш волу стаг, зедарца, зулам дарца. Иштта бохамаш беш волу стаг бидӀаташ даржадарца, ширкаш, керстаналла даржадарца. И стаг тӀелаьцна волчунна. Цундела ден-ненан неӀалт алар даккхий къиношах ду иза. Оццул доккха ду иза, хьуна Делера неӀалт хир долуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла неӀалт хилчи стаганна, цунна къинхетамах гена воккхуш ву иза. Цунна къинхетамах гена ваьлларг жоьжахате воьдуш ву. باب يبر والديه ما لم يكن معصية. ХӀара дакъа ду дуьйцуш ден-ненан муьтӀахь хуьлу мац, цаьршимма де бохург Ӏеса хӀума дацахь. شهر بن حوشب баха عن أم الدرداء عن أبي الدرداء قال. Абу Дардас баха: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسع. Пайхамара исс хӀуманца весет дира соьга. ألا تشرك بالله شيئا. Делаца накъост ма велахь, وإن قطعت وحرقت. Хьо векъахь, хьо вагавахь а. ولا تتركن الصلاة المكتوبة متعمدا. Фарз ламаз хаа а хууш дита ма диталахь. ومن تركها متعمدا برئت منه الذمة. Баккъалла а и лаамца цо и ламаз дитахь, برئت منه الذمة. Зимма аьлла ду, зимматуллахӀ аьлла ду. Бохург хӀун ду? أي لا يبقى في أمن من الله في الدنيا والآخرة. Иштта волу стаг Делера кхерамазаллехь вуьсур вац хьуна иза бохург ду иза дуьненахь, эхартехь. То есть къинхетамах ваьлла стаг ву иза бохург ду. ولا تشربن الخمر. Къаркъа ма малалахь, فإنها مفتاح كل شر. Массо а вочу хӀуманна догӀа ду хьуна иза. وأطع والديك, хьайн ден-ненан муьтӀахь хила, وإن أمراك أن تخرج من دنياك, хьайн дуьненах цара аравала бахахь а, فاخرج لهما, цаьршинна бохург дан, цаьршинна дуьхьал вала хьо, то есть хьайн дуьненан хӀума дите а. ولا تنازعن الولاة الأمر, АллахӀ тӀехӀиттийна болуш болу бусулба нехан, бусулба паччахьий царна, цаьрца къийсаме ма виллахь, дуьхьал ма виллахь. وإن رأيت أنك أنت, хьайна хеташ долу хӀума нийса далахь а, хьайна кхечу агӀор хетахь а. ولا تفرر من الزحف, кериста стагаца вовшахкхеттачу могӀаршкахь тӀаманна букъ берзо вада а ма вадалахь. وإن هلكت وفر أصحابك, хьо хӀаллакьхир валахь а, хьан накъостий бовдахь а. وأنفق من طولك على أهلك. Иштта хьайн даьхних совдаьлларг, иза хьайн доьзална лолахь. Бохург хӀун ду, хьайн ницкъ ма-кхоччура, юкъа бараме хьайн доьзална нафакъат латтаелахь. ولا ترفع عصاك عن أهلك, хьайн доьзалх Ӏаса ма айелахь. Бохург хӀун ду, Дала магийна долчу хӀумангахь тоха мегаш ю хьуна бохург ду иза. وأخفهم في الله عز وجل, Делан хьокъехь царна кхерам тасалахь. Бохург хӀун ду, хьарам хӀума цаьрга ма дайталахь. Иштта и хьарам хӀума аш дахь, хӀара Делан Ӏазап хир ду шуна, хӀара хир ду шуна бохуша, Делан дин дӀа а кхачаде цаьрга бохург ду иза. Иштта ӀабдуллахӀ бин Ӏамро баха: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьа стаг веара пайхамарна тӀе олуш: جئت أبايعك على الهجرة. Со веана-кх хьуна хӀижрат деш, хӀай Делан элча, хӀижрат дарна тӀехь байӀат деш. وتركت أبواي يبكيان, да-нана доьлхуш дитина ша. قال, пайхамара элира: ارجع إليهما, юха верза и шиъ долчу дӀагӀо. فأضحكهما كما أبكيتهما. Ахь и шиъ делха ма-дарра, деладе и шиъ, аьлла. Иштта Хьабиб ибн Аби Сабита баха: قال: سمعت أبا العباس الأعمى عن عبد الله بن عمرو قال. ӀабдуллахӀ бин Ӏамро элира: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد. Цхьа стаг веара элчанна тӀе джихӀад дан лууш. Оццул еза Ӏамал ю-кх и джихӀад, субхьаналлахӀ. И джихӀад дан веара иза. АллахӀан некъа тӀехь ара а ваьлла, шен са дӀадала веанера иза. فقال, пайхамара элира: أحي والداك؟ Хьан да-нана и шиъ дийна дуй, аьлла. قال: نعم, цу стага элира ду, аьлла. ففيهما فجاهد. Пайхамара элира: цаьршинна хьокъехь де хьайн джихӀад. Цаьршинна бохург дарца, цаьршинна муьтӀахь хиларца. Иштта де хьайн джихӀад, элира цо цаьршинна, цо эцу стаге. То есть иза джихӀад фард кифая долчу хенахь ду иза, бусулба нахана тоам болчу хенахь ду иза. Амма джихӀад фард Ӏайн долчу хенахь, тӀаккха ден-ненера пурба даккхар тӀехь дац стагана. Но хӀетте а пурба а даьккхина араваьлчи, иза диканиг ду цунна. Амма джихӀад фард Ӏайн долчу хенахь, хӀора бусулба стаго дан дезаш долчу хенахь, ТӀаккха дега-ненера пурба доккхуш дац. Араволуш ву иза цаьргара пурба доцуш. Иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه», аьлла. Кхузза аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и бохург хӀун ду, رغم бохург, мара, иштта, лаьттах хьокхийла бохург санна хӀума ду иза. Иза Ӏарбо маттахь лелош дош ду иза, то есть сийсазалла тӀейойла, сийсазалла хуьлийла боху маьӀна ду иза. قالوا: يا رسول الله، من؟ ХӀай Делан элча, хьанна, элира оха. Пайхамара элира: من أدرك والديه عند الكبر أو أحدهما فدخل النار. Эцу стагана шен да-нана шиъ а цунна гергахь доккха а хилла, я цаьршиннах цхьаъ дерг, хӀетте а жоьжахати чу ван волчу стагана. Бохург ду цаьршинна муьтӀахь ца хуьлуш. Цаьршинна де бохург ца деш. Иштта хьал ду, тӀаккха цу тӀехь тхан кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.